kuv cia li mus qaug rau txoj kev ntawd. Kuv yeej tsis xav nyob ntawm tsev li, thaum twg tau nyiaj ces kuv xav mus tso nram maiv vij teev, kuv kov tsheej hnub tsheej hmo, tshaib plab los tsis zoo li tsis tshaib plab lawm xwb, zoo nkaus li noj maiv vij teev tsau lawm xwb. Ces kuv kov li ntawd ces nyiaj tas ces tsis muaj nyiaj ces mus ua tub sab, mus nyiag luag tej qaib, mus nyiag luag tej nyiaj, mus nyiag luag tej pob kws muag, tau nyiaj ces rov qab coj mus ua li ntawd. Kuv ua li ntawd ces kuv txiv lawv tuaj txhom kuv ces kuv pheej khiav hav khaub ces kuv txiv lawv txhom tsis tau kuv ces txhom tsis tau kuv ces kuv khiav mus nkaum ces lawv pheej nrhiav tsis tau kuv ces muaj ib hnub ces kuv tus txiv ntxawm thiab kuv txiv nkawd tuaj txhom tau kuv, kuv pw hauv lawv lub tsev muab cov txha kws ntau ntau, ces kuv pw hauv ces nkawd tuaj cov tsib kiag nkawd ces nkawd tuaj txhom tau kuv hauv ntawd ces nkawd coj kuv los ces kuv tsis kam caij xes los ces nkawd muab kuv ob txhais tes khi lawm ces kuv los ces peb los txog ntawm ib tog kev ces thaum ntawd ces yus xav ua tub sab, yus tsis xav nyob tsev ces kuv cia li tom kuv txiv sab yaj mab ntawm no ces kuv txiv tso tau kuv ces kuv khiav ces kuv txiv rov qab tuav tau kuv ces kuv txiv ib sim yuav pias ntawm kuv lub pob ntseg no los ntshav ces kuv txiv thiab kuv txiv ntxawm nkawd rov qab coj kuv los txog tsev ces lawv muab kuv cem cem tas ces lawv rov qab tso kuv ces kuv tseem tsis tau hloov thiab kuj tsis tau mus ua, kuj tseem tsis yog yuav rov qab mus ua kuv sab lawm tab sis mas yus pheej kuj tsis nyob tsev li thiab mus ib as thiv ces hnub as thiv mam li los pe hawm xwb, tej hnub ces twb tsis los thiab. Ces ua li ntawd ces Vajtswv hu kuv ces tshoov kuv yij laug siab ces kuv tus yij laug thiaj li hu maiv rau kuv txiv hais tias yog nws tsis muaj leej twg yug twm es thov saib kuv txiv puas kam kuv mus yug twm pem no ces kuv txiv hais tias kuv nyob xwb, yog tos mus yug twm xwb ces kuv yij laug tos kuv yij laug no ces kuv yij laug thiaj tuaj tos kuv mus, mus yug twm pem lawv no ces kuv mus txog pem kuv thiaj tau txais txoj kev cia li, yog Vajtswv txoj kev hlub uas Vajtswv pub rau kuv thaum kuv mus txog pem. Kuv tus yij laug thiab kuv tus phauj nkawd tau hais kom kuv mus thov Vajtswv, ces thawj hnub uas kuv qhov mus txog ces kuv yeej tsis xav mus, tab sis vim yog yus hlob zus ces yus txaj muag zus lawm ces yuav tsum tau mus thov Vajtswv ces tau thov txog tog ib yam hu nkauj tas li no ces ib qho qhia ces tawm nraum zoov lawm, tsis xav mloog Vajtswv txoj lus, xav khiav mus ua si, ua ub ua no xwb ces muaj ib hnub Vajtswv tshoov kuv yij laug siab thiab tshoov Vajtswv tus tub txib siab ces tshoov hais kom kuv yij laug hais tias yog hnub no koj tsis pe hawm kom tas ces koj mam li los tsev mas koj yuav mag cem no ces kuv ntshai lawv cem ces kuv thiaj lam nyob. Thaum ntawd lam nyob xwb tsis tau txaus siab nyob, lam nyob ces nyob, nyob lawv hu nkauj tas xav tawm tab sis no kuv yij laug hais li ces txawm muaj lub siab tias koj tsis nyob koj yuav mag koj yij laug cem. Kuv txawm nyob noog Vaj Lug Kub qhia, ces nws txawm qhia ib zaj rau kuv ces kuv noog zaj lus qhuab qhia ntawd tas, tas ces kuv txawm dim hloov tau kuv tus kheej tias kuv ntsuas tau hais tias txoj kev hlub uas Vajtswv muab pub rau yus tsis yog yus yuav nqis es yuav mus ua tsheej pob kub them tab sis yog yus yuav dawb xwb. Vajtswv pub txoj kev hlub ntawd dawb dawb rau yus xwb. Kuv thiaj li hloov zuj zus hloov zuj zus mus txog hnub uas lub 7 hli lub 2016 no, ces pem ces lawv muaj ib co tub ntiab dab ces muaj lub 7 hli ntawd mas lawv ntiab dab thoob plaws hauv lawv lub zos ces muaj ib co dab hais no hais tias tus mus kov maiv vij xeev yog lawv li, tus zam plaub hau yog lawv li, tus haus dej haus cawv yog lawv li, tus ua tub sab yog lawv li, tus ua kum sab kuj yog lawv li no ces ua li hais ntawd ces kuv nyab ab los piav qhia kuv ces kuv ntshai ces kuv thiaj li tias yog li ntawd ntshe kuv yuav tau mus lees rau Vajtswv cov tub txib kom Vajtswv cov tub txib thov Vajtswv thiab ntxhuav kuv txoj kev txhaum. Kuv txawm mus lees rau Vajtswv cov tub txib tas ces Vajtswv cov tub txib thov Vajtswv pab kuv, thov Vajtswv ntxuav kuv txoj kev txhaum thiab thov Vajtswv zam txim pub kuv tas. Ces Vajtswv cov tub txib thiaj muab cov dab ntawd cab ib tug zuj zus tawm ntawm kuv mus. Thaum lawv ntiab kuv ntawd mas muaj ib tug dab hu ua dab tsov no nyaum thiab tsiv heev, uas nws nti thiab nws nyooj ib suab ib suab no hauv kuv tus kheej tuaj. Ces Vajtswv cov tub txib siv Tswv Yexus, lub hwj chim uas Tswv Yexus tau qhia hais tias, kuv yuav pub hwj chim rau nej, nej kov yeej nab thiab raub txhim teb, nej yuav kov yeej ntxwg nyoog. Vajtswv txoj lus yeej qhia ntawd ces lawv yeej muab txhua yam txoj sia laus nyob Yudas ntawd rau khi tus dab tsov nyaum ntawm kuv. Ces lawv nug nws lub npe ces nws qhia tias nws yog tsov. Qhia li ntawd ces lawv muab cab pov tom ntuj tawg ces cab tas cov tsov ntawd ces kuv lub siab cia li zoo hlo ib yam dab tsi los cia li ntxuav kiag kuv cia li dawb paug li lawm. Kuv lub siab cia li tsis muaj qhov txoj kev xav mus ua loj leeb mus tub sab lawm. Tiam sis kuv yeej tsis tau dhau thiab. Txij qhov ntawd dhau los ces lawv tau tias kom kuv siv zog ntso txoj kev pe hawm Vajtswv thiab thov Vajtswv tsis txhob tu ncua, yuav tsum nyiam saib Vajtswv txoj lus tsis txhob tso tseg. Ces kuv ua raws li lawv hais ces kuv thiaj li xav tias yog li ntawd ces kuv yuav tau nrog lawv nqis tes ua Vajtswv txoj hauj lwm. Kuv dim plaws, txij kiag hnub ntawd kuv dim plaws los ces kuv cia li nrog lawv nqis tes ua Vajtswv txoj hauj lwm, yog txoj hauj lwm ntiab dab. Tiam sis kuv tseem, thaum kuv nrog lawv ntiab dab ntawd kuv tsis muaj lub siab ywj fab ywj fwj tias kuv muaj tseeb, ces kuv thiaj rov qab raug ib zaug. Ces hnub 11 hlis, 12 hlis lub hnub plaub uas kuv yuav los tsev no, ces Vajtswv cov tub txib rov qab tuaj thov Vajtswv pab kuv, ces kuv rov qab lees tag nrho kuv cov kev txhaum rau Vajtswv cov tub txib, ces lawv muab ntxhuav tas lug thiab lawv thov Vajtswv tiv thaiv kuv thiab thov Vajtswv zam txim pub kuv, ces txhua txoj kev uas kuv taug hnub no los txog lub sij hawm no los Vajtswv yog nrog tus nrog nraim kuv nyob. Es thov qhia rau peb tsoom hluas thiab peb tsoom niam tsoom txiv hais tias yog nej tau raug lub dab lub chim phem los yog tus cwj pwm phem li no, thov los lees ua ntej thaum uas lub ntiaj teb no kawg. Vajtswv txoj lus yeej qhia hais tias tus uas txais yuav kuv thaum uas nws tseem ciaj cia, tus ntawd yuav tau txoj sia thaum uas nws txoj sia tu lawm, ho tus uas tsis lees txais yuav kuv thaum uas nws tseem ciaj cia, thaum nws txoj sia tu nws yuav tsis tau txoj sia. Yog li thov ua qhia rau peb tsoom ntseeg sawv daws tias yuav tsum lees nej txoj kev txhaum ua ntej lub ntiaj teb no kawg. Yog li kuv los muaj lus khawm no xwb. Ua tsaug.